Hello, family members, apni khan sob bi bhal ase koina hope kuri ase. Aji bi ekta notun video apni khan te loi ani ase. Etu ki thakibo koile toh, aji toh bishi khushi din la ekta din ase. As you all know that the two community, Phom aro Konyak, ama festival celebrations kuri ase. Etu tu ki ase koile toh, moikhan Phom khan toh Phom Monyu celebrate kuri ase, aro Konyak khan toh Konyak Aoleng Monyu tahan celebrate kuri ase. To kiman jon moi la channel te Phom aro Konyak community ase, apni khan sob ke Phom Monyu salam aro Konyak Aoleng Monyu salam janai di ase. Apni khan laga etu festival, this time laga festival tu apni khan karne bishi blessing wala festival hobi koina ami prayer para bi prarthana kuri dibo. Aro apni khan kiman jon sai ase, apni khan ekjon ekjon ke madad kurina apni khan etu festival tu bishi bhal para enjoy kurina par hobole ami khan sob try kuri. Aro moi la channel te thaka kunuba this time laga festival, Phom aro Konyak la etu Monyu festival kunuba celebrate kuribole napari na thakishe koile bi apni khan bi mon chinta nokuribi, mon chutu nokuribi, apni khan bi next year toh ekdam bhal para apni khan bi celebrate kuribole prayer ke madad kuri dibo. Pray kuri thakibi koina apni khan sob ke request kuri ase. Ama khan bi apni khan karne pray kuri na madad kuri dibo koina apni khan sob ke request kuri ase. Moi la channel te kunuba notun thakishe koile toh like, share aro subscribe kuri dibi koina request kuri ase.